Ko besar thui ko so besar thui mani yang kami ban kam te payako Tebrasani birman kisania hatio thangai gei khotong kwbangma bomonaini hini saipai manma hai birman bo amsukno bango maima chaya tuima ningya sakbai thangni manthai manya amtuino salbat korea salbrumno nubuino tongo amti haino birman kepal hamya birmanni kok khoroksa chakrajukni nogo mayung kuthung phai nok huk subai klangmani okokno khnai amchaini YTF ni adong song thangai borok je mansak chubai rekha hne koktuma thumnai ni bisingti sai khana rekha cái mana tu daga se ga yang te gurior thali ro ka anro sorok gang bo to tongara lo ko kai khas khaya ai ju ang to sajung te no borok kere ma sumun no sajung gang bo sajung kan ang ba sa phan pa ya le kai hari jama ya mai du are gam tar ko lo ko lo ha gi opsana ro ko kita rei Mia hor khato kota tam no mayung payment ko kapo একটা নে হতে ব্যাংক মানে আং সারা সাইটটা ধরে ব্যাংক কামাই তো কুতলি মাই ওলো সেই গুলা সাইট খসনা কে তিয়া আই বাগানি থামু gana gure kuno no shep ni baga garin ro chungna to কারণ তো হই কো হুবলা না তাই তাই লীলা কো খায়া রং দङ খুন্দা রক খায়া আমি মাই খুন্দা রই কো নাংমানি sagra de nin mon nok ta mungkha mia hora ko besar thui ko so besar thui mani yang kami ban kam te payako kai ko muti kai ji phai ja ko kai sabori phai mayung da mayung kuthung phungon ta bolong ni mayung hora da phai hora bu puru phaila barok ta rok phai kena nok saben nang pro thuba puru angoro ni khali suaju hin khana la jang kai bin an besar jeng nok thangkang ta hora bu ta wo nang khari ma thangata on nok thumani no mayung ma bu phaila mayung khai masano mayung kuthung ta kiri khatana agi bora phaina na agi ka hapaya agi hapaya ang di bodung man ngui tabu am ti khayo ano karen nok rija ge diba karen di mani no karen budu baru sasu woi kiba japu tabu nang nani man nin man nok rok no nang chai tam rok nai nin man nok rok tam surok khai rok jutu no ang suba so na jauta ang bo jaga tong nani nang sasung na tong na ni kan baham dik tong go nin basai kuri kha gerui kuri ja ke kuri ja tam ke cha la gerui cha tam ke cha ja bersama tetem sudah cha thit ma sam thik ya kita menai gerui ku tam phang gerui nin ration card ke BPL APL ni ko auto doi on to toy acha hambai jotona no sungtini mia honi party mung besini tuisingram bisini bisingo khobjak bochora kamiwo sini nana nokna thasinga bini mangbili bo kok samani mia hor ekta wo mayung kuthung phayoi bo bini busu bai tongo ngai bin busu ngai phatara samukhlai tongo ngai bo sajung no tongo unogo nokna nok thasingo sekango nok kabai sungabo tini sini YTF ni jotto sikla ro bai senkra ro bai miliwoi tabani logi tongo sini ironi sini sabisa srambani jotto no tongo sini Samuel song sini Pranay song sini Ingo song Rinku song মানে কমা যত সিনি সেংক্রা রজন জঙ্গ जों ববাগানি সেংক্রা YTF जों কোনো তো খাই রিমালিয়া তিনি যে মিয়া হর মায়ং নক সবাই ক্লাইমানি जों আবনা তেসা থুম রগাকই মানে আবত তো সলি দ্রপ जों বন নক সামবই দিখা হেঙ্গাই তাবুক जों বিনি মনক বাইমানো जों ডিজাস্টার ম্যানেজমেন্ট নি হইতে जों বন আরো जों বন অ্যাপ্লিকেশন দিনে application ni kai mane bongnai jan hoje kisamisa fan borok manano ngai bongno fan ma hakai ngai sungsine sikla rokbo kaisa jung kan mane chanda collection khlaioi jung te kisamisa rang sapuloi nok hamkai tangri nai jung abo tini bongno kok kasari klangata ngai mane belai khale ma siksa mane bo sajungji tong jau ona na burichu ngai amti mane manu khunggo sete se mayung kuthung phai mane kopal hamen jorate bo chopreng buduk so ma hai mayung kuthung phai jite amti khai ri ngai mane chini tibra sarongni biman amti haino ngoi tong hasi tawamdi mo area pura mayung kuthung phai মানে ফাজ মানে সব সময় ফাইও মানে তাও মো এরে ইয়া কারই মানে কুবুন জায়গা থাঙই নক তাঙই নাইব বং নামতি হাই জায়গা করে মানে বেলাই না জুংজাল হাসি মানে বড় গোবাং মা টাইম হিনানি মানে আসুক জুংজাল কাসাই দङ মানে সাই লাভ করে হাসি অবস্থা খুবই খারাপ